share ya ke teman-teman kalian. Terima kasih. Semoga insya Allah dengan uraian nanti hikmah maulid ini yang akan disampaikan oleh guru kita, Kiai Haji Habdi Hamka Adam LC, Pimpinan Pondok Pesantren Al Azhar Bacu-Bacu, dengan tema semoga dengan peringatan maulid ini yang diuraikan beliau dapat menjadikan hidup kita, khususnya di lingkungan Tampudi, Kelurahan Madessa, dan Kecamatan Paranggi. Insya Allah, kalau panitia masjid Ilham membentuk sebuah program yang sangat mulia, Maghrib Mengaji, dan seluruh masjid-masjid yang ada di Kabupaten Sidrap, alhamdulillah, ada namanya Jumat Yasinan, setiap malam Jumat baca Yasin. Insya Allah, setiap maghrib Isya adakan Maghrib Mengaji. Manu jina, memang perri-perri ji saddanna. Patelesena, lepatolai si powerna mixerna. Iya. Jamba kasi mixer, lepatamaneng, meccing. Depa nalebbi, makanja mi jero, masigi makanja ni. Ipasang polo-polo tuan. 50 watt, manu watt pasangi, depa nalemanna kada. Manu mita babanna makkura-kura pessei, di babanna si masyarakat. Lepatolai kasi babanna, melo mupi kasi panggil pernah kada. Anu dia pas. Le sewana si pabang, pabang assalinna sewaneng, appada banna pole Mekka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yokko panitia masigie, bennengnge panitia masiginna Ilham, naumumkangngi makkeda akan dibuka pendaftaran untuk menjadi tukang azan. Gajinna 2,5 juta gajinna siuleng. Namo de nengka bang, macca to bang. أشهد أن لا إله إلا الله. Makanja masigie, makanja toni loudspeaker e, menre toni manarae, de'ni gaga lo masigie, iyanatu matu, matu sekali matu, matu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. لو كنا نسمع, bennengngi ro wettuero, engkalinga madeceng pangobbina Puang Allah Ta'ala, subuh, duhur, asar, mangaribi, isya, bennengngi ro wettuero, engkalinga madecengngi, de'na tottama ri lalenna ranaka sa'i. Tapi apa yang terjadi? Massesse kale manekki matu. Ita bali bolata makanja bolana ko suri munri, mappaja istanae, ipakalebbi, ipakaraja, maka di mereka, ni gero nakkeda bali bolata ero malaikat. Ih, manengka, manengka alena na ipakaraja na ini. Ya, makanja ni maka bolana, wettunna ko tu lino, wettunna lino nakkeda de biasa-biasa di bolana. Magi pole makanja la bolana ko akhirat. Makkeda iyaro, iyanaro naseng malaikat. Wettunna turu lino, de nengka nalili wettu. Turu lao mabbere jama, turu lao masenna. Ina, makkeda malaikat, de to, makkeda de talini, nakkeda iyaro Pak malaikat. Nolimo ka dia masuk. De nengka ada makkeda iyaro, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم ربنا، ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا melo mengkalinga ceramana passompo cella'e. Melo mengkalinga ceramana passompo cella'e, itu passompo cella'e, tama suruga. Sibawa masyarakatna jamaah Masjid Ilham Tarmoli. Alhamdulillah. Makanya, Ibu, Ibu, mumpung matennang mopi pakkitae, matennang mopi parengkalingae, mawatang mopi watakkalewe, yulle mopa makka ajewe, yulle mopa makkalejjakeng ajeta, laoni mai yakkalejjakeng ajeta, pallalengiwi, jokkangiwi bolana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di saat kita dipanggil, "Hayya 'alas shalah." Ini cinampe. Ero paggalung istirahat di cinampe. Padangkang istirahat di cinampe. Paggalung istirahat di cinampe. Jadi, ini teman-teman Allah, tabarakallah. Kombanni tauwe, namu mai kepengen kombanni tauwe, dalam mana karena hukum. Hayya 'alal falah. Kumai warana. Melona nawaja itu pemaling parah dia nawaja dia dipikiriki. Dia kembali. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya namanya tahu. Maloppo bolana, maluwa galunna, maega rupa-rupana majjireng, maega otona, tapi de nulle matennangi pinenninna. Magi na de nulle matennangi pinenninna? Wedding jaji makurang barakka'na. Magi na makurang barakka'na? Wedding jaji salah seddinna de nanampaiwi narekko riebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, weddingngi paturung barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri laleng kampotta, iyanaritu dihidupkan Al-Quran. Tadarus ipatuoi, baca Al-Quran ipatuoi, dihidupkan. Alhamdulillah. Ibu, Ibu, makanja ladde ko masigitta, lokki massempajang mangaribi, pura massempajang mangaribi, onroki cinampe, lettu Isya, insya Allah, de'tona namega, namega wettu tanala, onroki maghrib Isya, are pogau gerakan maghrib mengaji. 10 ta 10, mangajiki, seddi ayat, dua ayat, tellu ayat. 10 ki, luar biasa, seddi surah, dua surah, terbaca. Insya Allah, itu akan mendatangkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau kalau bolata, ya, kalau bolata, olliwi anakta, Iyako tellu anakta olliwi, iyako eppa olliwi. Ibu bapakna olliwi beneta, iyako dua beneta olliwi. Olli sipulung. Tentukan satu waktu, ada satu waktu. Maghrib, hari raya Al-Asna, Al-Quran berjamaah. Tentukan satu waktu. Puraga Isya, puraga mangaribi, yang penting sipulungi keluargata. Insya Allah, de' naribacangi bolae ayat-ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali di bolae pabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa banyak rumah yang kita tempati mapella, tuli mapella peneddingnge, tuli masussa pappeneddingnge, tuli maranata, tuli maranata. Maranata, ya. Tuli maranata, tuli laleng bola, wedding jaji ko bolae makurang barakkana. Magi na makurang barakkana? De' nengka yonroi bolata mangaji. Ibu, Ibu, biasa mo mangaji ko bolata? Alhamdulillah. Ibu, ibu na biasa, mappammula makkukkue, ya ngaji. Ibu niki mangaji na degaga Quranta, bali ero pada kisitta allengngi Quran. Ya, Quran. Bali televisitta. Apa? Kalau tu bola tu, televisina 64 inci, kulkasna dua pintu, lamarina jepara maneng. Paddenrinna, Masya Allah, paddenring kaca, isappa akorangnge, degaga akorang. La haula wala quwwata illa illa billah. Iya, pada siapa aku orang, engka to mate koro, nappa nisappa Korang. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Degaga matu wedding passalamaki, sangadinna matu baca Akoratta iya engkae simata ibaca mannennungeng, jamaah dimuliakan Allah. Narekko de nulle baca seddi jesunna siesso, sitengnga jesunna. Narekko de nulle baca sitengnga jesu, dua lampana sitengnga. Narekko de nulle baca dua lampa sitengnga, silampana. Narekko de nulle baca silampa, seddina halaman. Narekko de nulle baca seddi halaman, seddina ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. صدق الله العظيم. Akan hormat, Bu. Orang mengaji sendiri. Cuma masalahnya, megang-megang pada memang cinta. Apalagi ko tau ini cerita. Pokoknya, namanya asal pekerjaan ini cerita. Ya Allah. Hadirin jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hidupkan Al-Quran di kampungta. Pattuju Al-Quran ko masigitta, jampangi to engkae mappabbuang ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tu wajibna Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka ko kampong de napada mappabbuang ayat-ayat Puang Allah Ta'ala, perhatikanni. Ya. Ko parellui, bawa-bawa ko berre tassilitere, 2 litere. Iya. Ko de bawang berre 2 litere, bawang tassisa. Iya. Parellu lego jaju. Aja maka gue. Manu ini kita kumpul-kumpul aja. Manusia ni. Aja lah ada manusia. Tapi bawa ni siaga nomor sempurna. Iya. Siaga tanrena, pada contoh-contoh, pada iya. Nomor 10, nomor 5. Tanrena 13, contoh ya, contoh ni. Jadi mau tanya nggak contoh, ya aku mau lihat kami itu kok lari. Luar biasa dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, de gaga pada-pada warisan yang kena warisika seddi tomatoa, narekko macca anakna mangaji, jamaah dimuliakan Allah. Ibu, Ibu, wedding jaji anakta, wedding jaji wija-wijatta, de napasogiki wettunna tuo ri lino, de napasogiki wettunna tuo ri lino, de nengka nabangungekki bola, de nengka napenrekki aji, de nengka napenrekki umrah, de napanyameng-nyamengngi ko ri lino, tapi macca mangaji, rajin massempajang, insya Allah bisa saja de napanyameng-nyamengngi ri lino, tapi insya Allah napassalamaki matu okko sennunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji de napanyameng-nyamengngi ko akhera, ko lino, tapi napanyameng-nyamengngi okko esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji anakta, naita barang-baranna, matanre pangka'na, maloang, makanja, maega nappunnai, tapi de nengka nangaji, de to nengka nassempajang, napanyameng-nyamengngi ri lino, nasessaki matu, napanrasa-rasaki matu okko esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, tega tapile, tega tapile, de nengka napanyameng-nyamengngi anakta ko lino, tapi napanyameng-nyamengngi ko akhera. Iyarega napanyameng-nyamengngi anakta ko lino, tapi nasessaki ko akhera. Tega tapile? Makanya Ustaz, manyameng ko lino, manyameng ko akhera. Tapi insya Allah, nigi-nigi tau makanja batena jadiwi amal akhiratna, insya Allah, iya itu matu ri lino, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi nigi-nigi tau lino simata-mata nalellung, degaga nalellung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iqra'ul Qur'an. Iqra'ul Qur'an. Baca Al-Qur'an. Ye ko de' pakessempatan seddi aya' seddi hurupu. Attalipuki. Alif rasenna a, ba rasenna ba, ta rasenna ta. Ya. Ta dua rasenna tang, ta dua rasenna teng, ta dua rasenna tong, tang teng tong. Itu luar biasa. Alena Adinda Akhya, Masya Allah. Magaretta taunna, makanja bacana, makessing, lampi-lampina luar biasa, Masya Allah. Ini dia pada-pada pembuatan. Mudah-mudahan anak teman ini, insya Allah, macam mana mengaji, amin. Insya Allah, aku beratkan Allah Ta'ala, kita yang mati-mati deceng, amin. Masalah meloki macca anakta mangaji, de' melo mukosongi. 5.000 ni melo guru mangaji, liwe' nannata. Mantona mangaji. Melo 5.000. Guru mangaji dui. Astagfirullah. La haula wala quwwata illa billah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Insya Allah, kalau panitia masjid Ilham membentuk sebuah program yang sangat mulia, Maghrib Mengaji, dan seluruh masjid-masjid yang ada di Kabupaten Sidrap, alhamdulillah, ada namanya Jumat Yasinan, setiap malam Jumat baca Yasin. Insya Allah, setiap maghrib isya adakan maghrib mengaji. Lebbi 400 masigi okko kampotta, narekko masigi maneng masigi adakan maghrib mengaji. Seddi toji aya', dua toji aya', tellu toji aya', de' manjadi persoalan ikanna. Yang